Här Zeimet, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President, Här Premierminister. Jo, et war elo net esou einfach, sech de Mueren ze preparéieren, well net esou richteg ze gesi war, wou d'Rees géif higoen. Et ass mer elo e bësse méi kloer ginn, dofir merci, Här Goergen. Et geet wuel drëm, hei déi representativ Demokratie einfach emol schlecht ze rieden. An ech muss Iech soen, dat weise mer op dat Schäerfst zeréck. Well hei elo ze soen, d'Stëmm vun de Leit géif net gehéiert ginn an et géif iwwer d'Käpp vun de Leit ewech decidéiert ginn, ech fannen dat relativ penibel vun engem gewieltene Member vun dësem, vun dësem Haus. Well den éischte Biergerrot vum Grand-Duché, dat ass d'Chamber. Mir sinn och Bierger. Mir sinn net iergendeng Kast vun Erwieltenen. Mir sinn alleguerten Bierger vun dësem Land a mir si vun eise Matbierger gewielt ginn, fir hei d'Interesse vun hinnen ze vertrieden. Dat ass op alle Fall eist Versteesdemech vun deem, wat mir hei all Dag maachen. Dofir fannen ech et, nach eng Kéier gesot, penibel, wann hei e gewieltene Member sech heihinner stellt a sou mécht, wéi wann hei dauernd géif iwwer d'Käpp vun de Leit ewech decidéiert ginn. Dir hutt eis elo erkläert, wéi dat an Ärer Partei, bei de Piraten, alles esou ganz demokratesch ofleeft, datt Der do gesot kritt, wéi Der ze stëmmen hutt. Ma mir si fräi gewielte Member vun dësem Parlament an no der Constitutioun just eis eegen, mir hunn net e Mandat vun iergendengem aner unzehuelen. An dofir hu mir et och net esou einfach an deenen al Parteien, wéi Der gesot hutt, wat och also e populistesche klenge Sidekick war vun Ärer Säit, mir an deenen al Parteien, mir hunn et vläicht net esou einfach wéi Dir, fir einfach elo mol eppes hei op den Ordre du jour ze setzen. Well wann ech hätt de Muere wëllen iwwer Referenden diskutéieren hei an der Plénière, dann hätt ech misse mat mengen 20 Kollege fir d'éischt schwätzen. Dann hätte mer do eng Diskussioun scho gehat. Dat sinn och Bierger, mat deenen ech mech da fir d'éischt hätt missen austauschen. Dir kritt dat hei, ech weess net, ob Der mam Här Clement Iech nach ausgetosch hutt, ob hien do d'accord war. Mee esou einfach geet dat da bei eis net. A mir mussen dann och mat eise Leit natierlech Récksprooch huelen, well mir sinn alleguerten och vill ënnerwee a mir diskutéieren do mat de Leit. A mir diskutéieren och an eiser Partei mat Leit. Wësst Der, wann d'CSV zu Péiteng zesummekënnt, do sëtze wahrscheinlech méi Leit an der Generalversammlung wéi op Ärem Nationalkongress. Dat sinn och Bierger vun eisem Land an déi diskutéieren och mat. Dofir, fir elo hei ze maachen, wéi wann d'Piratepartei d'Demokratie géif nei erfannen, och dat, pardon, ass awer eng Duerstellung, déi mer esou hei net kënnen deelen. An et ass och net esou, wéi wann d'Leit net d'Méiglechkeet hätten, hei op d'Chamber anzewierken. Dir sidd einfach emol doriwwer ewechgaang, wat et alles gëtt, wat nei agefouert gouf. Et gëtt natierlech d'Méiglechkeet vum Verfassungsreferendum oder vum konsultative Referendum. Et gëtt d'Méiglechkeet, och elo an nei geschafen, dat se kënne selwer legislativ Initiativen an d'Chamber erabréngen. Et gëtt Petitiounen, déi hutt Der genannt. Also et gëtt ganz vill Méiglechkeeten och vun de Bierger fir an d'Haus eranzewierken. An da gëtt et esou, dat ass vläicht, déi hutt Der net genannt, gëtt och d'Beruffschamberen, déi mat hiren Avisen op d'Aarbecht vun der Chamber kënnen awierken. Et gëtt d'Sozialpartnerschaft. Also ech denken net, dat d'Chamber net genuch am Dialog mat aneren Acteure vun eiser Gesellschaft ass. Et kann een ëmmer nach méi maachen, dat ass och sécher richteg. Mee och do koum vun Iech elo keng weider nei Propose, muss ech awer och soen. Dir hutt dat, wat Der do proposéiert, an Dir hutt verwisen op den Avis vun der Cellule scientifique, ouni allerdéngs ze ernimmen, datt d'Madame Joëlle Welfring deen ugefrot huet an déi Debatt eigentlech un d'Rulle bruet huet, hätt ee fairerweis och kënne maachen. An dofir sinn ech och iwwerrascht, datt Der dat elo haut op den Ordre du jour geholl hutt, well deen Avis ass rezenterweis komm. Ech huelen un, an alle Fraktioune gëtt e gelies an diskutéiert. An u sech wollte mer, oder wollt ech proposéieren an der Institutiounskommissioun, fir deen Ufank vum nächste Joer dann an der Institutiounskommissioun och op den Ordre du jour ze huelen an eis dann doriwwer auszetauschen. Do kann ee mat munchem d'accord sinn, kann een awer och munches, wat do drasteet, och a Fro stellen. Dat ass jo och net onbedéngt der Weisheit Letzter Schluss. Wann ech dat richteg verstan hu, geet et Iech jo drëm, datt mer méi Referenden nach solle maachen. Da komm mir kucken awer eng Kéier kuerz zrëck op déi Referenden, déi mer haten, an ob dat dann och ëmmer zu deene Resultater gefouert huet, déi Der eis hei esou beschriwwen hutt. Deen éischte vun 1919, engersäits iwwer d'Monarchie, Do war d'Resultat kloer, muss ee fairerweis soen. E war och intelligent organiséiert mat deene puer Froen, déi gestallt goufen. Et gouf awer och déi zweet Fro, mat wéi engem. Wéi eng wirtschaftlech Kooperatioun mer sollten hunn. An d'Land, wat wollten d'Leit dann? Si wollten eng Kooperatioun mat Frankräich, déi Frankräich awer net wollt. Also hu mer net de Wëlle vum Vollek respektéiert, well mir hunn eis un eis belsch Kolleegen an der Nout hu misse riichten. An ech mengen, haut si mer ganz frou, dat mer déi Kooperatioun mat der Belsch hunn. A mir wäre wahrscheinlech manner frou, wa mer haut dat gemaach hätten, wat d'Vollek deemools wollt, nämlech wa mer eis u Frankräich hätte missen orientéieren. Jo, stellt Iech dat emol vir. Dir wiert haut vläit frou, wann et esou wier, mee ech muss soen, ech wär, ech si léiwer mat deene Belsch zesummen op wirtschaftlechem Plang. De Referendum vun 1900. Loosst Iech net stéieren, wollt ech Iech soen, Här Seibert. Den Här Baum stéiert mech dach ni. Jo, dat do ass geféierlech. De Referendum vun 1937, wou mer haut wahrscheinlech alleguerten der Meenung sinn, datt d'Resultat gutt war, mee et war e knappt Resultat. D'Land war awer och gespléckt an där Fro an dat hätt och liicht kënnen an déi aner Richtung goen. Da wäre mer wahrscheinlech haut manner houfreg op dee Referendum an et wär keng Plaz no deem Referendum hei an der Géigend benannt ginn. Dann de Referendum vun 2005, dat huet also och laang gedauert, iwwert d'europäesch Verfassung. Ech mengen, deen een oder deen aner ka sech nach dorun erënneren, un déi Debatten, déi mer do haten. Do ass iwwer vill diskutéiert ginn a gestridde ginn, awer ganz wéineg iwwert déi europäesch Verfassung. An och do war d'Resultat eigentlech nach knapp par rapport zu deem, zu deem wat do ustung, nämlech d'Fro, wéi et d'Europäesch Unioun kéint reforméiert, kéint aneschters opgestallt ginn. An eigentlech si mer jo enttäuscht driwwer, datt dat déi Verfassung esou net konnt a Kraaft trieden. Vläicht géif se eis och haut hëllefen an där Situatioun, wou mer elo sinn. De Referendum vun 2015, op dee sidd Der agaang, och do, denken ech, ass bei de ville Leit net onbedéngt iwwer déi Froen am Endeffekt eleng decidéiert ginn, mee och iwwer déi allgemeng Stëmmung am Land. Ob elo d'Regierung plangt, e Referendum an den nächste Joren anzeberuffen, kann ech Iech net soen. Ech gi mol net dervun aus, well et ass net virgesinn am Accord. Wat d'Zukunft bréngt, weess een ni. Et soll een net ëmmer alles ausschléissen. Mee ech gesinn am Moment keng Noutwendegkeet, iwwer wéi eng, an ech gesinn och net d'Fro, déi elo onbedéngt misst gestallt ginn. Mir kënnen jo d'Leit net ëmmer einfach elo mol Froe stellen, just fir eng Fro ze stellen. Dat ass jo net Sënn an Zweck vun deem Instrument. Dat, wat Der ureegt, gëtt och a ville Gemenge gelieft. Ech mengen, Dir sidd jo och an enger Gemeng engagéiert. Och do ass breet Biergerbedeelegung méiglech, an de Kommissiounen, an dem Klimapakt, an dem Pakt fir d'Natur, am Pakt vum Zesummeliewen. Iwwerall do sinn d'Bierger invitéiert matzemaachen. Eng Rei maachen dat och. Et sinn och dacks, dat muss ee soen, déi selwecht. Et sinn och déi, déi engagéiert sinn, déi sech dann och do abréngen. Mee och an de Gemengen. Ech komme jo och aus enger. Wou Der Recht hutt, hutt Der Recht, Här Graas. Och an de Gemenge gëtt kaum nach e Projet vun engem Schäfferot op de Wee bruecht, ouni virdru mat de Leit geschwat ze hunn. Et ass ee jo och gutt beroden, wann een eng Strooss wëll frësch maachen, dee Plang mat de Leit ze diskutéieren, well si sinn d'Experte vum Alldag, si hunn och gutt Iddien, si wësse vläicht heiansdo besser, wou de Bam soll stoen, an der Hoffnung, datt se iwwerhaapt wëllen, datt e Bam do steet, well jidderee weess, an de Gemenge geet dacks och bei Stroossen ëm Parkplaze méi wéi ëm d'Beem, leider. A mir hu Consultatioune gemaach iwwert d'Zukunft vun eise Sportsinfrastrukturen, iwwert d'Strategie an eiser Kulturpolitik, iwwert eis Kommunikatioun an iwwer vill aner Punkte méi, wou d'Leit sech konnten abréngen, iwwer Sondagen, iwwer Workshopen, alles dat, wat Der gesot hutt, dat geschitt. Dat geschitt virun allem och natierlech um Lokalplang, wou d'Leit direkt och ëmmer concernéiert si vun deene Saachen, déi ze decidéiere sinn. Natierlech um nationale Plang och, mee och do hu mer jo alleguerten déi Gremien. Si musse just alleguerten och natierlech wëlle matschaffen. Dofir déi Duerstellung, wéi wann do guer näischt géing lafen a wann iwwer d'Käpp vun de Leit géif ewech decidéiert ginn, bei allem Respekt, dat kënne mer éischtens net deelen an zweetens fanne mer et och traureg, datt Der dat esou duerstellt, datt Der esou duerstellt, wéi wann et hei al Parteien an nei Parteie géif ginn. Ech mengen och do, déi al Parteien, ob dat Traditiounsparteie wéi d'LSAP oder d'DP oder d'CSV ass, ech mengen, mir hunn eis do näischt virzegeheien. Mir sinn demokratesch Parteien an och déi bësse méi jonk wéi déi Gréng ebenfalls an ech géif emol esouguer mengen och déi Lénk. Dofir mengen ech, brauche mer eis hei net géigesäiteg Lektiounen erdeelen ze loossen, wee méi demokratesch ass. Mir sinn net d'Schwäiz. D'Schwäiz ass e Sonnerfall, hunn eng ganz aner demokratesch Kultur. wéi mir. Dofir ass och dee Vergläich net passend. An deem Sënn, mir wëlle léiwer déi representativ Demokratie stäerken, eis selwer ganz eescht huelen, eescht huelen mat de Leit. Et ass ëmmer, lauschtert, ech hunn net gesot, dat alles perfekt ass. Mee ech, mir wieren eis awer dergéint, datt mer eis hei selwer dauernd schlecht maachen. Well wa mer wëllen, datt d'Demokratie dobausse gestäerkt gëtt, wann d'Leit eis hei seriö huelen, da musse mer bei eis selwer ufänken. Mir kënnen eis selwer de ganzen Zäit schlecht rieden. Mir kënnen eis selwer de ganzen Zäit soen, mir géifen net op d'Leit lauschteren. Da brauche mer eis net ze wonneren, wann d'Leit et op eemol gleewen. Also mir gleewen un d'Demokratie, mir gleewen un déi representativ Demokratie a mir wëllen déi stäerken a mir maachen eis Aarbecht an deem Sënn seriö. Merci. Merci, Här Zeimet. Den Här Goergen wëllt Iech eng Fro stellen. Ech wollt just erklären mat der Interpellatioun Fait personnel. Fait personnel, dann. Ech wollt Iech just, Här Zeimet, Dir hutt dat elo schéi gedréint, ech wollt Iech just soen, meng Demande war de 26 Juni, wéi dat mat der Cellule scientifique nach net eraus war. Dat heescht, et huet onof, ganz, et war ganz onofhängeg doduerjer, datt dësen Débat ugefrot ginn ass. An, jo, mat Péiteng kënnt Der gäre soen, et war just dat schlecht Beispill, well do hu mer 4 Conseilleren an 18 Prozent. Hätt Der eng aner Gemeng geholl, wär Är Theorie wahrscheinlech richteg. Okay, dat war elo just. Et war just fir ze soen, datt d'Interpellatioun näischt. Ech huelen Äre Punkt un, mee trotzdeem hätt Der kënnen eng Kéier drun erënneren, datt och d'Madame Welfring dann dee ganze Prozess vun der Cellule scientifique an d'Rulle bruet huet. Péiteng hunn ech fairerweis geholl, well Der vun do sidd. Mee ech mengen nawell, datt mer méi Leit op der Generalversammlung hunn wéi Dir. Merci.